Nú er þetta sjötta árið okkar. Markmiðið með þessu er náttúrulega að fara hringinn í kringum landið og skoða staðina og sjá krakkana og mjög víða er þetta raunverulega fyrsta æfingin yfir sumarið. Við erum alltaf bara svo heppin inn í borgarnesi að það er rosalegur fótbolta áhugi og sérstaklega að fá KSÍ í heimsókn og þau sjáum við bara merkið og bara svona finni að KSÍ sé svolítið nálægt þeim og sé að fylgjast með það held ég að gera alveg rosalega mikið gagn. Þetta gefur samfélaginu helli, ekki bara krökkun. Það er rosalega mikið líka forráðamenn sem koma. Ömmurnar eru að koma að því og kíkja á æfingu. Ég fylgist alltaf aðdáunar að foreldrar eru að keyra börnin sín 100, 200, 300 km á æfingu. Við erum með krakka bara allt í kring í Borgarbyggð. Þetta er Bifröst og Varmaland og Kleppjársreykir og Hvanneyri. Þetta er svolítið stórt svæði. Svo koma krakka til okkar frá Búðardal og við erum búin að byggja upp mjög sterka yngri flokka. Þannig að ég hef bara trú á því að við höldum rétt á spilunum að framtíðin sé bara mjög björt hérna. Og ég hlakka mikið til að koma á staðina en pabbi gamli hann náttla sefur varla fyrir þessu allt vorið. Þannig að við höfum mjög gaman af þessu og svakalega gaman að hitta þessa krakka. Þetta er svo mikill auður sem við eigum hérna krakkarnir okkar og alltaf tilhlökkunarefni að koma.